начинается. Не пробил. Не пробил. Есть пробитие. Есть пробитие. Движение невозможно. Пробитие. Гусеница восстановлена, можно ехать. пробитие.